Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, navma. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-awr, yawqnan navluf mrjaq khawf dawr-awr maqaer, yaqsiq tsawrganr jawr-awr maqaer, daefluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, aqdui Aqkaq tsawrjeuq yawnyir yawr teq-eu tsawrjeuq laer aqcawq sawr taq-euq khawf, nymq-mr-aq, tsawrganr byan-eu tsawrjeuq, siq-eu nya-eu ganr-eu bym-eu tsawrjeuq pyeuflar-euq mae. Aqdui Aqkaqyaq mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr jawrluf mae. Manr mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq, Wirnav mirkhanq, Lar-or mirkhanq, Taiq mirkhanq-anr jawrluf mae. Yawqha kharjawrluf-eu mirkhanq lafkhoer, sanqpaq sanqma keuvler-eu aryaq huiq-eu deuq khawf, aqdui Aqkaqyaq deuq lafkhoer jawrluf mae. Teumirnae, teq-eu nyir-eu tsawrjeuq laer sawr taq-euq khawf, Miqyaer-aq, Aqkaqyaq-anr gaq-awr, Aqkaqyaq deuq-anr aryaq yawgor, yawnya yawbym biftaq-euq Aqkaqyaq ghawqmyani jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aernar, aqdui Aqkaqyaq Miqyaer-anr siqnya-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu ghawqmyani jawrlar-euq mirnae, Miqyaer Aqkaqyaq deuq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqdui Aqkaqyaq lafkhoer tiqdeuq jawr-eu mirnae, heudeuq bisiq nyalar-awr, yasiq tsawrganr bibyan lar-eu gharduq, yawqnan navluf Miqyaer-euq garkawv, daefluf-eu garkawv, Miqyaer-euq dawqkawq, nuisar bi of nuisar bi ya-awr, tsawrganr bifnya-eu daefzir bimuiq larni bifnya-eu Miqyaer dawqkawq yawqnan navluf bimanr gaqluf ma. Yawqghaq navluf aryamq khar keuvlar ngae, yawqha-euq tsawrjeuq-euq dawq-anr nae Miqyaer dawqkawq dovlar luf gar yagaq-awr narhaq luf mae laer siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nymq-mr aqdui Aqkaqyaq teq-eu tsawrjeuq maqpar ngeur mae. Bym-eu byaev-eu nya-eu siq-eu ganr-eu tsawrjeuq pyeuflar mae. Nymq-mr dawqmaeq dawqtsov tsov-eu dawq tiqdawq narhaq sher. Yawdaef daef-eu yawf ngaef mae. Heu-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr sanqpaq geuf-awr uvlanr-eu Daqbir-euq aqli, yaqsiq tsawrganr byan-eu ghaq nae dawqmaeq dawqtsov tsov-euq dawq mae. Dawqmaeq dawqtsov tsov ghaq aer-eu, yawf ngaef mae, yawf ngaef mae. Yawdaef daef-eu jeq-aq, tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Marmarni gardanr maqtsoeq-a. Nanrma uqmov tsawrhaqzaq nae kharmr kharsar-eu jeq dawqtawvluf, aqjeq guiqlanq baw-eu jav ta. Tiqyir jir-awr tiqyaer juq khawf, mirtsaq tanqkhawr maqpar lar-a. Nanrma dovlar-awr gar-anr khawf, aqyawf canr-anr ghofkhof le-eu mae. Lafov bawka ghae-eu jaqlaer laftav paw bawkhof laf-eu mae. Jawqlawq jawrlawr baw-eu jaqlaer jawr oer-awr ghofkhof lar-eu taefmae. Lawrgawv khar yoer-eu dawqtawvluf, lavsav-anr yoe ur-ir jir khawf, lavsav byanlar-eu maqbaw-a. Gawqbi yoer-eu lawrgawv dawqtawvluf, gawqmaer yaghof khofler-eu mae. Garkawv heu kharngeur-eu dawqtawvluf, noeqshaq-eu jeq taef-aer pyeuf-awr, khaqmae nae maqja jir coer-aer, maqgaq maqmawr doe jir coer-a. Khar pyeuf dzeur-euq par pyeuf pov-awr, kharmr dzeur-euq par mr-eu mae. Nanrma uqmov kharjav-eu jeq yawshuif tiq hmq-iq maqanr-a. Hawsher hawsher, yawshuif tiqjeq dovle-euq nga laer aerkhawf, arkhuv nae jav-eu jeq pyeuf-awr, aqdui maqsheu le minav-aer nae jav dzeur yaf-euq ngeur law hawr mae. Arkhuv pyeuf dzeur yaf-euq garkawv nymq-mr ngaer byov jir-eu lof-aer, aqkar khuqzir daef dzeur-euq jeq nanqzir maqpar yasiq-ar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq dawqtsov heudeuq-aq, tsawrganr byan-eu sanqpaq deuq nae maeqnaeq tsovnaeq yaf-euq dawq mae. Nymq-mr heugar nae nar, panmaeq-eu sanqbof-anr paraer pov ma. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3-anr keuvni, mirtsaq khoertav pyeuflar-euq jeq taef-aer boftaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4-anr nae maeqhu paw aqkar pyeuflar-euq jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer, ngar khawle ngae, mq-anr larghov pantaq-euq gar yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Teughaq yawshuif tiqjeq mawr-euq gar aermawf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8 hawr-eu yawhuiq 1 18, heu nyiq canr tiqkawv mae. Heugar davlar-eu-aq, mq-anr davlar-awq laer aermawf-eu mae. Yawbae jawr-eu khawf, nymq-mr khoernav maqtser jawr ma laer aer-eu mae. Yawsanr lafkhoer urler-eu mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr maqaer mawf-eu mirnae, nuirmanq manq ma laer aer-eu mae. Nuirmanq manq ma laer aernar, Miqyaer-anr aermawf mae. Yawshaef ghawqmya jeq anr-eu nerceuvni ghae-eu jeq-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Aqda Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, marbyawf maqbaw-a laer aermawf-eu mae. Gaersaq uvlanr-eu lof-aer, Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav khawf uvlanr luf mae laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 3 lafkhoer boftaq-euq, nyoernav nav-eu khaqlo saer-anr dur-eu tiqjeq hawr-eu, aqder lerkhan tiqjeq, nuirmanq manq ma-euq tiqjawq jav-eu mae laer aer-eu mae. Nyoernav nav-eu khaqlo saer-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aermawf mae. Miqyaer jawr-eu nuirmanq manq ma tiqjawq jav-eu aqder lerkhan-aq, aqmyanluf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu laer aermawf mae. Nawrav-euq zir lafkhoer, Nawrav-euq maeqshi bidov lar-awr, Miqyaer Nawrav-anr sarjax dzaq-euq aqkar nar-aq, ircuf nae yarkhaq maqpar dar ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, aqder lerkhan-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nuirmanq manq ma khoer jawqjawq-aer nuirmanq manq ma 24 khmq jav-awr, tsawrmawq tsawrkhav 24 ghaq nuirluf mae. Teudeuq-aq, mqtav ghaqkhaer yawhuiq deuq mae. Teudeuq-anr tsawrmawq tsawrkhav deuq laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 24 ghaq-aq, teudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq pyeuf-awr, 12 ghaq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq mae. Teumirnae, teudeuq-anr 24 ghaq laer kur-eu mae. Aerkhawf ni, mqtav ghaqkhaer mae. Aqyawfmaf maeqtsoeq yawpyur dm-awr, shuir uqkhov khovluf mae. Maeqtsoeq yawpyur laer aer-eu khoer-aq, yawtsaq yawdawr mae. Aqyawfmaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae. Shuir uqkhov khovluf mae laer aer-eu mae. Shuir uqkhov khoer-aq, aqyawfmaf shir ngae keuvni nuima yif-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Nuirmanq manq ma khoer-anr nae mqmyawf myawf-awr tersar ghawqmya jeq manrdov le-euq mae. Nuirmanq manq ma-aq, Miqyaer-anr aer-eu mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr yarkhaq dar mae laer aermawf-eu mae. Nuirmanq manq ma khoer-euq maeqshi cirkhmq siqkhmq doftaq-euq mae laer aer-eu mae. Cirkhmq siqkhmq hawr-eu miqdzaq Miqyaer-euq yawsanr-anr aermawf mae. Arhuba Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir janr taf nar, mqdmr-anr jeq-awr mq khoertav Miqyaer jawrgar ghofdav ler-euq mae. Yeqsur ghofdav ler-euq 10 nan byanlar ngae, zaqlanr deuq khoertav Miqyaer-euq yawsanr jawrle-euq mae. Teungae nan-aq, aqyawfmaf Beqdeqgordeq khawshuif tsershuif jaq-eu bawq-iq janrluf mae. Teungae bawq-iq janrluf-eu lafkhoer tsawrhaq ghawqmyani jawrluf mae. Teungae nan lof-aer mae. Nuirmanq manq ma khoer-euq ghanrcae maqaer, jawqjawq-aer maqaer, yawdaef jeq oeqmawr jawr-eu mae. Ghanrcae khoer-aq, Miqyaer-anr taf-eu mae. Jawqjawq-aer jawr-eu deuq-aq, gar mr-eu deuq-anr aermawf-eu mae. Yawsanr siq ghaq laer aer-eu khoer-aq, yaqsiq tsawrganr baoq anr gar aermawf mae. Arjir-aq, yaqsiq tsawrganr hawr-eu baoq anr gar aermawf-eu mae. Nuirmanq manq ma khoer-euq jawqjawq-aer yawdaef jeq oeqmawr jawrluf-eu mae. Teu-aq, Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr toeqmaeq naeq mawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nuirmanq manq ma khoer-euq jawqjawq-aer yawdaef jeq oeqmawr jawr mae. Khoer-aq, maeqshi paw maqaer, narkhan paw maqaer, myavnuiv tiqbyan ni tsof-eu mae. Aqjeq aermawf-eu nga laer aernar, mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, yawqjeq navluf-anr mawrnya-eu gar aermawf mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu deuq-anr toeqmaeq naeq mawf-eu mae. Mirtsaq byov-ir jir-awr, Miqyaer-anr uqduq yatanq mae laer aermawf-eu mae. Aqyawfmaf smq pov aer-eu teu-aq, yawkhav-aer aermawf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer boftaq-euq, aqyawfmaf yawkhav-aer aer-eu, Baoq yawhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiqdui sawr duidui mae, muiqdui sawr duidui mae, muiqdui sawr duidui mae laer smq pov aer-eu mae. Teu aermawf-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, nuighaq lof-aer maqdur-a. Tsaqdui dawr duidui mae, muiqdui sawr duidui mae, sarjax yif duidui mae laer aermawf-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-aq, baoq yawqjawr navluf jav-awr, aqmyanluf yaghaq ler mae laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ghaqler-eu tsawrhaq mirnae shuir uqkhov khov-awr jawr-eu tsaq mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq lafov jawr-eu laer aermawf-eu mae. Uqkhov laev-awr uqduq tanq-eu mae. Yawnyir 11 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu maqaer, yawzeu baw-eu maqaer, nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu maqaer, tsaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawq nae baetaq-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuilov baqdanae, nawr khoerdeuq-anr baetaq-awr, khoerdeuq pyeuflar-eu mae laer jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf kakhof-eu jeq maqloq-a. Aerkhawf ni, iqbax yadeuq kakhof-eu jeq loq-eu mirnae, kakhof-eu jeq Miqyaer-anr nae dovle-euq mae laer aqyawfmaf aer-aer jaceuq-eu mae. Aqda Miqyaer yawqjeq navluf baetaq-euq lof-aer, yawqjeq navluf-anr nymq mr keuvni Miqyaer uvlanr luf mae laer aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-euq garkawv-aq, pyeuf dzeur laf-eu deuq khawr-eu nymq mr pyeufluf-eu deuq, aqkar ya pyeuflar-eu deuq, aqkar pyeuflar-awr Yeqsur Kali mirtsaq khoertav tiqpov parya kale-awr jan-eu deuq-anr sheuqkhof lafle-awr kakhof-eu jeq ya-eu deuq-anr lafsawq bif-awr, aqkar uvlanr gar keuvni Kalizaq deuq-anr toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Mq khawr-eu mir byov-ir-eu dawqtawvluf maqaer, aqyawf nae tsaqtsov taq-euq Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif Kalizaq deuq bijawr-eu gharduq laeqhmq taq-euq maqaer, aqyawf Kalizaq deuq-anr nymq mr nae byacaevni bisiq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui jannya mae. Aqdui gharduq aqyawf meuqshuif tsovtaq ghaq mae. Tiqnan keuvlar ngae, Kalizaq deuq Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu deuq meuqshuif meuq teumeuq-anr yajawr mae. Maqkeuv lar-aer maqpyeuf lar-aer maqghae nya-a. Jarlif garkawv heu lafkhoer Miqyaer sarjax aercaev taq-euq mae. Miqyaer nae sarjax aertaq nar, Miqyaer nae aertaq-euq khoer maqpyeuf lar-aer maqghae nya-a. Pyeuf dzeur laf-eu garkawv deuq-anr sharnoeq sher. Miqyaer nae baetaq-euq Aqdaq Erbav, aqyawfnyaf dzerzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, Miqyaer-anr maqjan-aer iqbax mr-eu mirnae, aqyawfnyaf maqaer, aqyawfnyaf-euq zaqdeuq uvdeuq maqaer, iqbax lafkhoer shirluf-eu mirnae, nawq-euq iqbax pijae-eu gharduq, aqkar ngar nawq-euq oeqpaq tiq ghaq bidaef le ma laer aertaq-euq lof-aer, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq gharduq Yeqsur bidaef le-awr, shaqzanq jeq-anr, guvgav jeq-anr, muir-eu jeq-anr bidaq-awr, bishaq bizanq-awr, lafyaq khoertav tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq bi lanrdan-euq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav le-awr, aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq aqyawf meuq yawshuif Yeqlursaqlaeq meuq laer kur-eu meuq tsovler-euq mae. Aqyawf tsov ghaq nar, parya kale-awr, aqyawf-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof lafle-awr, meuqshuif meuq-anr bijawr ma laer Yeqsur sarjax dzaqtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr keuvni Yeqsur maqya Kali-aq siq. Aqjeq mirnae, mirtsaq heudoeni aqyawf-anr maqhageuf-eu, aqyawf-anr maqjan-eu deuq ghawqmyani jawr-eu mirnae, khoerdeuq siqbuir lanma-anr maqbi ir mawf-eu mirnae, naef deuq yawsanr deuq, yawsanr yawhaiq deuq naeq-aer miqdzaqlan-anr maqbi ir mawf-eu mirnae, khoerdeuq-anr ghawqshaq gaq gaq-aer dawqtawq luf mae. Aerkhawf, Jarlif garkawv-eu lafkhoer boftaq-euq aqyawf-anr maqjan lavjir-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr khawf, Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-awr kakhof mawf-eu dawqkawq heu, mirtsaq khoertav doeni gaqdoe-ir jir nar, aqyawf yaqkale ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-euq gharduq Yeqsur aryamq birtaq luf-a siq. Nawr maqshir nmr kaq keuvni aryamq javluf mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr maqjan ni shir nar, nawq-euq gharduq jawryar-aq, naef Saqdaq naeq-aer shaqshaq-aer yanqyanq-aer yirtsovni, ghaqnaq naq-eu aryamq maqjav ni, yawlanr yawpir yawcar yawshaq shaqshaq-aer maqcaevler ni khaeq-eu khav-eu jeq-anr ciqdaq taq-awr yashaq mae de. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Uqshoe yagaq dzeurlaf-euq panmaeq-eu sanqbof lafkhoer boftaq-euq nawr noeqtaq ma laq? Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, shir-euq mirkhanq-euq mawqtawf khanq hawr-eu, daef-eu mirkhanq-euq mawqtawf khanq nyaeftaeq taqluf-eu ghaq ma. Ngaq-anr maqghoe maqjan nar, siqbuir lanma-anr bi ir-eu ghaq khawf ngar ma. Ngaq-anr jan nar, nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr bi lar nya-eu ghaq khawf ngar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqdui tsawrhaqzaq jan-eu tiqjeq maqngeur nar, tiqjeq dzaq-anr nae-iq garma maqdanr-a. Lawrlawr saersaer-aer jawr-awr, naef mq khoertav lekeuv nya-eu maqngeur-a. Nawr arnavni lawrsaef saersaef lef khawf, nawq-euq gharduq buq-ir-eu garma maqdanr-a. Nawr tiqjeq-iq maqlawr maqsaer khawf, nawq-euq gharduq gardanr coeq-eu aryaer huiq-eu jeq-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq-aq, pyur tiq baf-iq maqjir-a. Pyur bif-awr nae jan-eu maqngeur-a. Nawq-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, ghoe-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq-anr taf-eu mae. Nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, naef nawq-anr maqguq jaqlar nya-a. Nawq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq byanlar taef-a. Teu uqtaf, heuzir-anr jawr ngae taef-aer maqngeurni, aqkar karzir-anr keuvni nawr laqkhaq caer daev-euq nuisar of daev-euq maqbaw ni, mqtav mirkhanq-anr Yeqsur naeq-aer yajawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqkawq heudeuq yagaq ngae nae nawq-euq nuima noeqpov noeqpar lar-awr, naef-anr byaerdzae-awr, nawq-anr gaq-eu Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq laer saqtiq bifnaeq-eu ma. Saqlaq yawdzer zarkur zar-or, aqduimaf deuq tiqkawv-aer gawr ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tae jawr dzawq ma. Tiqghaq tiqghaq yaqghawr ir ngae, baelawr bawq bae taqngaeq de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr ir ngae, yabi tuq tuq-aer aqlar jar ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir tsawr-or, ngamaf pu-anr bae, uvlanr yawq laer nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae jawqlar-eu gar lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeqlaf. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw. Daef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer durni nawmaf khawf yawbya pyeuf laf haw. Mirkhanq za-anr janaeq-awq. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq lar gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer.